kada uli sa naringgan asibutam jo tortor ni gudang nami sebelum butam tortor nami adu-adu mo jo tua mata di bata Gabi. ngadia luluk ko mang tua mata di bata adu-adu mo jo tuna tutu nami habonaran di hutan mula tema amang persompahami mula dong iha hurang nami dia akan tutu nami nang tua ka hula-hula nami asa perjolo hami mersoba ujung bam majo sobai amang adu eluk sobarin hula-hula nami jadi mau lihat pak ngari pasat dulu ke mamang sonari neng manut terpahami hatani nama tua dapat dokon asa siajur mula-mula siajur mula topa asa marmula do nauli marmula nerenggan bema godang mula-mulai Gabi. manut terhita mula tema ngadibek kabu godang mula-mula Gabi emang Gabi. aso lihat penggabian lihat perhorasan oh sebelum saat godang lihat bahan majamang godang sompai asli sompahami amat tadi bata dua lima kali lihat toh berputar sompah putar dua kali ya jadi mulai tema amang padirami Gabi emang. hatan nama tua dapat dokon aso ibu enda tanau lihat di baik kupinggal palsu aso satu hai uli naringgan bahan majamang godang dia dia ti Ikut belakang. Dua-duanya. Ya, mangiung baru, langsung dihutung. Mangiung baru.
ate ma. Songoni ma di bona hasuhuton. Ala ning bersulu-pulu pema bona hasuhuton. Kurasa tu pasa matu hamu mamitta. Hamu mama panggidoan. Alai songonon, ala dong do waktu. Perjolo mah hula-hula muna. Ate, boruan non ipanggido ma panggidoan nate. Dos rohada, perjolo mah hula-hula. Ba, dos do ramuna. Oke, gabi jala horas. Pas time itu. Jadi mau lihat tema di tuata di bota mau lihat tema di hita saluna na pungu di bagas tikion. Jadi di hita be akan amarha marangi asa marsi siusiukan napate marsi siusiukan marsi ulu-ulu mahita. Jadi dohoton di hamuna buru nami mau lo petung dung selesai nasian hanya akan amarha marangi ba anon tiki pinasa petu hamuna buru nami boha dihamu buru nami, mengalusi hamu. Gabi amang. Jadi mau lihat tema. Jadi mau lihat tema di Tuhata, songon dia ke si nami, bunga lasrohan nami di bata baga seperti kianon, ala dilihat di bataro, arina tiur di baga seperti kion. Ima dina yang rencana pasal sulang-sulang Gabi amang. kami. Gabi amang. Sinaga tu hula-hula nami pasar ribu ala ni lemar sisroha kami di bagasa tikyon baik kamu majo amang godang lah hopar tu si. Jadi cita ni rohani dahangon, roha di hita akan amaranggi do di anak kon nami asa tapasa sila sini rohata tua sutuota ba
ready mahita di siya te. Ate. Ayo songo ni mamang. Asa. Wai kami jo songo silas ni rohanami manupahi dahanak namion. Babek kamu maju godang lau partusi. Jadi mau lihat tema tuhata butung songoni tema kapas wasuna dihamuna saluhuna terlebih mahita pinoparni oputa toga sinaga. Jadi songoni main nahulala molo tortor sian hami dohoton pinasama tu burunami. Jadi sauti jo di bona hasuhuton aso teratur perjungjung tahun so silakingan ini jo perjungjung tak. Di setabi matutu di pungwata terlebih di tuata pardingkan basai di nama ngalehot tikiri hita di bagasat tikyon merlasini roa hita ima di nabatu pahon sulak-sulak pahopu hita tu hula-hulata marka pasariu di sialani akalai hinang bau tunggu celas rohanami neng Roma ham yatong mandapotok kamu mengaliat masoba Uhud meniuk-niuk kamu dilas rohanami akalai nang bo nang romahami madapotok kamu mulutuk penon susadia nabu itar patu pahami uli jalalas marohamuna arong ngenok nada tua dak suka bulu yang sakok dari selia dak sudut rohami akaburumuna mulutuk pe papenan nami na susadia alani amak permusik Gabi, gabi. neng bor mahami madapotok hula-hula nami Oh, lama. bedam ma nahobartu sih Gabi. Kamu arah doa kamu
dia na buat tarpatu kami mendapat tok kamu lola nami. Tuhan tambah tutu na manggo ki pasu nasi. Dok bote kami kala. Macay go ulas ni rohana nami. Nakini dilo kamu do kan amang boru na boru nami. Rohamu marso basa pulu jari dari basa pusada si majujung. Ala di bagai setikio di seluruh nami. Di baik kamu do si behno muna. So nero na tua nidang Ibi. Niutur dakaraka akari di ibing-ibing. Nung rohamu marsopa tuhami sa pulu jari-jari pasar sa pusada si majujung. Uhud ma mardonga kepeng. Jadi di los ni rohan ami na rumah kami kamang boru na boru nami bere nami saluhuna na naing manebi-nebi hamu alani tumpe holan sabi-sabi perhoran sebagai biasian kami las marohamuna alani peninggal kamu ma perjetuk domuna asarohamu na lau manebi-nebi hamu amang per gol pergosi baik kamu maju amang godang sabi-sabi.
Ajan yang buru nami, molo pitung segelungi. Sabi-sabi nami Tuhan muna, manghiya ma, marhite tanyang nami hula-hula muna. Say sahat ma kapangiduata, sahat ma kaniti sinakapan ni roha muna, tujuan nyeron. Sidok boti ma, hami Tuhan muna, amang buru nami. Moleate, jadi ala nong sipul di godang ta boha hami ma manipuli. Jadi moleate marituhata, jadi songoni ma amang pade nami. Ala naong sipul hami marsasabihan, lohot marsisiukan. Diyon na ilo tua-tua madohonon nami, tinahumual tiyo may pinatukamatan. Bayan hamuma, si tiyo-tiyo, las padumu hamuma, tuha sa atan. Jadi, mau lihat tema, dohoton, ala nung sipul siya nami azuton, pinangido, jala binila matik gitu, hanggi nami, doho sa nama, na, Gabi amang, gabi. Baru urak terlahong. Terlumomi ma di pinopar na puta pura jolosan sinaga. Along kasingkop, bona hasuhuton, asaroma hita. Lao pagolupion makalason pinopar na puta pura jolosan sinaga. Rak masuk may Raja nami haasyahan, terluwang hima, abang syalbet. Roro hami nung adisona kakakangkim. Molotung pehami, marlas ni roga. Hola jongjok kami di werek bang, akang, las maroga muna, tangyang marstanyangan mahita. Markite ulaonon, asa kami boy niya, to akaran abang iuton. Taba silas ni roga di hita, terlumoy ma diwa muna kang, akang boru do dia bang, suang songonima nang dia muna sudah ke keluarga. Suang songonima nang di anak kopi abang. Markite ulau tahun. Dia ka anak nang magodang di boru nang magodang abang. Sang kita markite ulau tahun menyan, asa kami boy, tordabo akas roka di tordina. Morotumpe olah songonita yang nami akang, batu jolo siak kami, las maroha muna. Jadi songonima, molotung rohan no kami anu nabang, di holan namar tangan marsoba kami, martoba di jari-jari 10 simajulung, bahasa pulsara simajujung, asima rohan itu kan, balas maroha muna, majalo kami akanganggi muna, di bangolopion di uloton, tarsongonima atas yak kami, pinopar na puta opu, magot ni suha, mauliate ma, upasatu protokol. pesatami itu pinopar ni opung haujahan. Fakta. Asa kami mangaliat di kita di tongani alaman ni abang tado manang garu kasuguton las maro atar siya secara tayo kita. Jadi amang namalo amang par musik. Adong dino na dua-dua dibuat tano liat binain pika pasu asa kami mangaliat tami di tongani alaman ni para namion. Ba asa taru di pasu-pasu. Ba magodang liat asa kami bado godang pasu. Babi.
sarong tari dah ape. Pau-pau udah 5 pau-pau tarugi. Nak kini sautit naik nak kiningan. Apalah madok ka tapi nak king buru nabi nak bagi do kami dope. Asa tari dah jo kamu na jo. Ada orang tasopa jo kita kamu jo tamu jo kau buru nabi. Unak ang bolo hami penakin di rohana hami bahala sorong do gora ni raja itu hami ale tong do las rohana hami ay hama dia bing muna hami tuk songo dia be narotu hami pamana las marohana hami matokoni jadi oppe diamu raja ni hula nami apalagi lain nami lai sialbet do inang bau roh hami di sonang buru muna 5 buru ni Opo raja ulusan nagtungon ito ga sinaga. Di sudi natuloy di saon. Tuksono pe ami parno namin wang di amo lay namin sudi hula-hula namin marbabe ng mamo. Nara pamuma balbal muna. Yo pamuma andora muna palabas sa maroha muma Amerikano galing monon. Tuksono pe parjong-jong namin do ababe non. Apalagi sa nang mahurak seyat. Songorong manian. O peri amo akaparibakku aso tabayo yung hata. Susawat itu ulata nah pasamang Upok kamu na kahangkinam. Di na marsi siyukak kita do na marsi tukul-tukulak kita. Molotong sungot dia pinawo terbaik kami do na bang. Las marwa munada. Tangyang do lalan na asa kawibo las rawata. Jalon di debata kita di ulau tahun. Songonima son hata nami saotik Tuhan muna. Jadi songonima amang namalo. Hami na nang marsisyu ka mahami. Turaja ni asuton nami terluwomi ba abang nami on. Bayan ba godang na partusi. Masih ho dong percaya kata
natiko kujur ma di julu ni tapian tu dia pe hitau seluhuna mangalaka sa tusima dapota persaulian sialani napasatami nakiningan na boy songon na makalason di ulo tau sadarion songon di na tua si titi magopa si gopa golang-golang pangarauna molotung so sadia pe pangalian namin nakiningan di na mangulopi lotok kita amat tadi batama totong na manggogi pasu-pasuna si monang-monang masya kami hanggi muna dot boru bere upasama tu mauliate Mauliate ma dihanggi nami nang di bumi nung aroha meneking marsiulupulopan do time marsisihukan dapat marsisihukan hami pe Roma nian marsisihukan dapat marsisihukan marsiulupulopan marsisiulupan songoni ma pangiluan nami amang asa upit tami godang ta mauliate ma di hamuna kakanami moro songon kamu ma aku musik na to si panatapan tau toba hasahatan ni ai si tio baik ko dak kesehatan los barong batu si tio Ora dari nafsu ni manang dihidangan
Asa tetama. Alang nga sikop kami katulang. Parjolo ma di jauh kami hula-hula nami. Tulang si Regar, si Jalo titik marakup. Bona tulang si Tohang. Bona nyari lubang batu. Parbona lubang gaul. Tulang Roro shopping. Hula-hula na marhamaranggi. Si Litonga, si Mamora, si Marmata, Malau, lubang gaul, si Hite, si Ahan. Hula-hula. Iya, nama sangap nama tuol si gonggom na si sinaon. Jalo buat kami do. Dia tadi kok dak bolas pir. Jesi dohon nami. Melutuk pedaki songgon ni bolas pir na buat ka na dihuti-huti na kada tulangmu balas maru hamuna. Gabi Jesi tulang. dohon nami asapil bapoki bahul balo pasalongan. Pilih bato di muna sa luhuna. Bela nami do kapahupo nami. Jotu madali ada kapangomongan. Emma tutu. tutu. Tulang. Tulang nami si Regar. Saluhu na subuh guari sada. Parjolo di hamul kami hararom muna. Ala tongdo dia turek kamu geleng munol lau paniroy. Jala sayat tamu ber kami katulang. Na tulang opung doli opung boru. Alen niya katulang. Dinas ni rohanami. Aso sahat na uli. Sahat ka na ringgan. Jolo Roma hay marsobat tudo pemuna tulang. Aso sahat pasu-pasu muna itu hami. Hatan na matua do madokon. Dak sudah pulung na sosakot jadi balia. Dan sudah ada doa nang pepenan nami sosadia. Peringkat kamu mah perjongjong muna tulang asoro kami marsobat tuh muna. So kami. Bauli ate ma di hamuna raja ni amang bolo nami belena. Gabi. Neng Roma kami madapatkan Iya. hula-hula nami. Bam majo nahopar husi. Gabi. Oke. Lanjut, lanjut.
Jadi muna, doda ka hula-hula muna sa luhuna. Mulai sang gijang sa hatu toro, sa hatu pangulian ya ka namaramaranggi. Rodo hambong rasoba do pa kami, huhudong bunga-bunga tangan nami, marhite-hite. Ringgit sitio suara na pinatupani aka amatta pamarentay. Jadi kami pelas doro nami di si, majakot di haron muna di basa tikyon. Jadi dohoron nami, marhite-hite pabenam muna, Tuhami aka hula-hula muna. Tangyang ngami do pak Tuhani. Sa totong manitabadi hamuna kapasu-pasu. Di pasu-pasu di huta, di pasu-pasu di balian. Gebe na niula, sinudak kabinahan, horas nang dia kahajol maun. matutu. Ang giya ma, asin marohan ni Tuhan, marhiti-hiti ka ulam muna, pabera muna ka na dinggani. Tudulog ka muna dapot aja pala na lomak, tuturuak ka muna dapot mual aik na tiyo. Matutu. Jesi dohon nami, so nahatan na tuwa na madokon. Asa tu sangkar mapolek tu lubang masa tua. Marhiti-hiti pabera muna tu hami di basa tikyon. Sinur manapin ham muna, gawe manari ulam muna, horas manang di hebagasan dak kahajol maun. Matutu. Matutu. Yesong hiti di harora muna. Melutuk pe, songodian non memenami, dosa sabi-sabian non talo si pasahaton nami. Enaluhan nami, amat tadi batama, na mangguhui dak kapasupanu suna, saluhu na tuhan na jadi yang bolo nami. Jadi nungape, dihamuda para musik ngami. Gabi, Mak. Alhamdulillah meme mahami, tu vere dok kau papunami saluhu na. Dok di pasahaton dak kasabi-sabi, tuak kabera nami, alay si dohon nami. Melutuk pe, tu vere dok tu pahopun non, dabunan patu pahami. Tuak kasaluhu na melutuk pasongon dia kadali sabi-sabi non nami. Gas maru hamate. Gawe tulang. Sa song dokon na tua sa sadamen na silop paubi dua silop pagarong. Melutuk pe no sada daka dapatan uli. Sudema dapatan daka pasu-pasu. Matutu. Matutu. Di song ni dia muda para musik nami. Oh, lu kan. Dala hopang keme mahami tu vere dok kapahopun nami saluhu na. Ope bae ma godang na sapur para meme.
nidutan na pagkatayon ng majo di hamon na musik nami. Hatan na tiyo madokon ni tawe tiyo binat paduhatan. Bayan ma si tiyo apehon ma tuha sa hatan. Gabi. Dada dua tolu horas, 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 horas. Tes. Pasaribu. Along ngasih kopa mi raja nami ipasatay ma partikunot tuhamu. Sidok boti mahami sian keleng muna sinaga. Jadi maulate ma di hamuraja ni abang boru nami. Dinaro jauh-jauh muna tu hami hula-hula muna pasaribu. Jadi ope asa manggora maju hami abang boru. Gabi Dia tulang, kahon gabi. namar dongat tubuh. Jadi ope dihita namar dongat tubuh papara deputa si raja pasaribu na gabi. Dihita namar hamarangi. Asa mangarade mahita. Suang-suang ni manang dongat tubuh nami raja pasaribu na adong na diluaton. Asa rap mahita. Lahu madapotor raja ni amang boruta. Suang soni manang di raja ni donga sauta nami na siya medan. Asarap mahita amang. Tarlobima. Ya, do di raja ni boru nami saluhuna. Suang soni manang di raja ni hula-hula nami. Raja ni hula-hula nami si Hobing. Raja ni hula-hula nami si Hobing. Tulang nami si Hobing. Bona tulang na 70. Bona nyari si Galingking, tulang rorobot si Regar, hula-hula na marhamarangi, nababan, hula-hula na poso, si Hoping, si Alagan na 70, si Mangutsong, dohot na baban. Asa rap masuk mahita amang raja, hula-hula na burju, dohot tulang na burju. Laho. Neng mano mo hula-hula nami mahami. Baik kamu ma nahuparusi. gabi. Kamu hula-hula ta. Kamu hula-hula ta. Panyorok. Panyorok. Ya. Ya. Kaya berjalan. Oras dia mama boru. Oras.
rohatta jalanunga tu takas di haroro nami amang boru takas di hubo kami ima songo perbuepir boras spiritua dopan ni amuna raja ni amang boru nami boha amang boru ala dong dono ang dison hubo kami boha upasatami majo tu hamuna raja ni amang boru ate Gabi raja nami. jadi dihela rohambu tu sokela Hami badok molate tuaru pamuna. Ala rodo hamu mangalakka tu tonga-tongani bagas nami manang di halaman nami. Ala niya ka raja nami seak do hamu didahami. Jala seak do hami. Isude ala ni tangang muna dia katulang. Los di pasat tamuna king. Songo boras pir. Akka marhite boras pir ne masak mur raja nami. Asa apeme tutu sebuan nami. Dua maria bara nami. Semajak kumaberen nami. Naksong di pertude nami akarana jarami. Ala ya karaja nami. Ala dos rohatta. Dos rohanami. Aso saha akanaudi. Saha nyadaringgan. Jolo roma hami perjolo marsobat do pembuna raja nami. Asa dabu akanaudi dabu naringgan. Soni mahata sak kami raja nami silok boti hami. jadi mauliati matutu di hamur raja ni amang boru nami berita di lepida kita bardaka ulung birah ba hamur raja ni amang boru nami sinaga tarsardo hamu tu dia las tarsardo nang dia kepada tomuna ala ni amang boru nalau di haroro muna neng marsoba main hamur raja ni pamboru nami tu hula-hula namuna ima raja pasaribu do tutulang do nami bah tajalo mayate las marahata gabe ma bay mamang boru dakana ulina de Yang marsopa mahami tu raja ni hula-hula nami doh rombongan. Bam majo musik nana hobar husi.
marsoba tuhami hula-hula muna marhiteo ringgit sitio sore. Asanggiya matong tujuluan narion. Sa itutiyo na madya kapasamo tadi ang muna raja ni amang boru nami. Asa bona ni puli main na dulok ni sitapongan. Say martabata pa madya mo kanauli. Luju-luju manang dia kapasalo. Matututulang. Amang boru na basa. Nung atung roham betul nak kaning marsoba tuhami hula-hula muna pasaribu. Hami petong raja ni hula-hula muna. Paneng Roma hami amang boru. Lahu manabi-nabi hamuna. Boha amang boru. Gabi tulang, las perohan kami tulang. Pita matulang. Jadi ope amang pade nami. Gabi Bapak, gabi. Nung atunggo kelas di roha nami hula-hula na nasida. Di mana nasida aka sobba-sobba itu hami ka hula-hula na. Jala ope Roma hami tong manabi amang boru nami. Asanggiya tujolon narion. Tapa di panggabean, tapa di parhorasa di raja ni amang boru nami. Baik namang godang naho partusi. Siang luhur nadawi, lamahan dapat
nami tuamat tadi bata asa hatan nya batua nama dokon asa arirang nama halto mana tubuh duruwian horas mahami nama calo raja nami hugada nama hamu hula-hula nami napa sahaton asa balatuk mendadalat tu bejau harabangan dalat huta hatana huli hatana denggan dai pasak muna saluna hamu hula-hula nami hok maitong apun nami martong atongan jabu soni pe hata pengupur raja nami balas marohani bedamu nak soni pertudemu na siduk boti hami raja nami jalo hamu ma hasatan ne. Jadi malat asa tinahoy tiyo na bina itu panahatan. Pedamang masih tiyo las padu matu hasatan. Magulo majo rajai iparingkan tempat tatulang. Akopung nami. Adong di patu pahami son ima turu-turu panganon. Malu songonope akatulang raja nami. Nahurang balgai patu pahami las marohani badambu naksoni pertud muna. Asa hatan yang betua do nama dokon. Asa si titik mana siopa gulang-gulang pengaruhna. Otik sesadia peon raja nami semat tadi batama na ngabay pasu-pasuna. Sidok boti ami raja nami. Jalang. Iya. Ngahu jalo hami di bagasan las niroha. Marhitehoni di son rodo hami muse i maraja ni hula-hula muna madapotok kamuna. Di son hubo kami do i madekke si mudurudur dekke sahat dekke si tio-tio tuhamuna raja ni amang boru nami. Songo patadahol las niroha nami. Dinalau pahatot sulang-sulang pahoppu hamu tuhami hula-hula muna raja pasaribu. Alani amang boru. Molo tu sono penaboy tarpatu pahami. Ima dekke si mudur-udur dekke sahat dekke si tio-tio maradopok kamu raja ni amang boru nami. Dinok hatani na dua-dua. Aca titi mana tinopay na golang-golang pangarahuna. Otik susadia na boy tarpasahat tami dekke si mudur-udur dekke sahat. Dekke si tio-tio tuhamuna raja ni amang boru nami. Tuhat tadi batama namanggohi dia kapasu-pasuna. Matutu. Marsihora sakita. Nah, jalang na julo na bima. Jalang na julo. Idea dah ngarong na jalang. Tapi madus marohan sa may. Kematar lumobi di bagasatik yon. Parhobas. Ngoni manang diberi nami di bagasan obas tungas salas roha. Di ulo muna di bagasat sesarion. Tungas ngono pinabuhi tarpatu pahami siat tulang di bagasatik yon las marohani daging mu bere. Las marohani todim. Siang giat masih rohani tuha tuari kena mangihut. Dapat mana ni luar, dapat mana ni jalah metuaka ari namangihut. Jadi siloron nami di bagasat tahu sisi titik masih hopa. Hodong les ni rumah. Otik sosadia dek kena pinasahat nami di bagasatik yon. Debatama namang gohi pasu-pasu. Matutu. Jadilah sahab mamu saya tutulang. Ngasih kok sekamu raja nami. Tulang si jalo titi marakup. Pesat tayo mah hutulang nami si jalo titik merakup. Iya. Mau lihat yang manang dihita. Terluwi ma di hamuna bere nami do di pahopu nami. Di sonro do hami tulangmu. Ima di pasahaton. Dekke sahat, dekke si tio-tio. Indan alas di atas ni pinggan nahot. Berhiti-hiti ulun muna di basa tikyon. Ima di pasahaton. Sulang-sulang pahopu ada nagok hamuna tu hula-hula muna. Jadi rodo hami tulang. Ima di pasahaton indah alas. Dekke sahat, dekke si tio-tio. Asi malotong rohani Tuhan. Las marhamu mangaton indah lason. Tiuma pendelimuna. Anggia ma saudulan sadah tahim hamuna. Tudulok tutoruan. Asal totong serokon itu tua. Masih main aminan songo lapangi gaul. Masih tukulok kamu songo pisang di robeyan. Datas ni pinggan nahot. Hok matutudi hamuna pasu-pasu. Mulai sian alis ada tu tiga kali namangihut. Di pasu-pasu hot tuhata amata nomor tua di bata. Jadi situ horon nami. Asa dulu di sabalo mahasonggopean di leang-leang. Horas di madahamu nakabala namin na majalo. Idahalas do de kesahan o patu pahami. Songoni ma dihamyak katulang muna na mga leyan. Matutu. Jalak kita ma. Upasahatay matuhan muna bo na suhuton. Bah,
Ay dirusan dengan institutaan. Jumoluma ala nang Asay, bisita asay. na di naman Vincent. Situ tak ada boton. Baik, Vincent. keluar ho ani ho. Turbek. Keluar ho. Aman Vincent. Aman Vincent. Turmarturu. Aman Vincent. Amani Mikael. Uludek ke moto Baik. amani Mikael. Hei, no, nasabar kota. Ngasahat. Non. Uludek ke moto amani Billy. Amani Mikael na karing. Amani Mikael. Ngasahat. Amo ha. Malahuran ikan ni Tu amani Alpay. Billy. Tu amani Billy. Tu Ahmad Daniel. Ahmad Daniel. Nyon, Ahmad Daniel. Hatap po ni. Baru Ungabe. Masuk Cuma kusong. ni harapan. Ngingi Marla si tulang Roha, si di Hoping. bagasan tikyon, imadulaw ni Eda doh amang baho na marsulang-sulang pahopo. Jadi di haroro nami mga bereng Eda doh amang baho, di harit taut-taut, molo songon pangurupion siyan pungatang ay boto Eda. Siyanggia ma tonggi tu gula, asim ma tusira. Gabi, silas ni Roha ma tujulan nyari. Hula-hula. Jadi molo tungpe Bona tulang ede napi tupulu. puji-pujian na bui tarpatu pahami say mamasuma-suma debata tu keluarga muna eda doh amang bauda Napi tupulu. molate. Napi tupulu. Hula-hula na marhamarangi. Nababan. Hula-hula na kosong. Si Hopi, si Alaban, napitutulo, si Lucho. Nababan. Satu, dua, tiga, empat, lima. Berjulur si Hopi. Si Hopi. Ya, apa so? Si Alaban. Ya, potong dua. Potong dua. Si Mangucong. Si Mangucong. Hula-hula na si Mangucong. Baru nababan. Nababan. Baru napitutulo. Potong dua. Napitutulo. Baru Donas Sahuta. Nasian Esther Satahi Saulo. Ditahe Donas Sahuta. Satahi Saulo. Suhita nomor 27. Nadi Huao. Nadi Boniara. Donat Tubu Nasiap Boniara. Dari Bajulu Nasiap Medan. Si Raja Habiah. Si Raja Kota. Baru si Raja Korat Nasiap Medan. Padung Mai. Baru bayi manusia dihita dan edison. Sadana Habiah Kota. Baik selesai potong-potong.
Baik Mambang, musik ngedenggan tortoran nami.
bagasan muna. Malutuk sono pe hami, balas marha muna, di haroron namin maberik kamu ate. Ipe, abejo, bapa, hatay. Jadi, mulate madihita, mulate may Tuhan. Kita sun rodo hami siya tugas sinaga, punga tugas sinaga PPTSB boru bere bebere. Diari nadenggan na ulion, rodo hami di bagasan holong ni roha. Ima namarmula may napasahat sulang-sulang paupu, ama di albet tu hula-hula pasaribu. Jadi sonari hami sun madok asimarawani Tuhan anggia ma ulaw non gabi ulaw nauli dihita jala ido di bagasan holong ni rohani tuata. Jadi mulai sadarion anggia ma songon hatana tua-tua bisar mata nyari mangihut bitang sidodong. Manupak mamula jadi amata di bata mana manggonggom. Jadi sauti PHTI jadi sauti PHTI anggia ma di parmudu-mudu Tuhani hita. Mulate ma. Jadi sesuai anggaran dasarta inang isa dus nurat tadi melutuk songo dia pendon dawi patu pahami las marahani beda munak soni pertedem munate alai dinarak mangalas sok kita perjulu johami markur. Jadi mulai mari Tuhan. Ihu kalu rato bona
rodo hami ima dongam muna sa arisan. Arisan ni siregal nenggulan buru bere ibe bere na dong di inganat taon. Jadi si dohonon nami jadi si dohonon nami siat bunguatay molutuk penungain torop sobiga di berek kambu di son molohita torop dohita alai molutuk pe utusan ain di son di berek kamu balas marohamu marohatta ay di bunguatay hita do patupaho hita paringgaton jeda hudo di si nadoh do kami pengamu sa arisan ima makalason mangolopo bahwa ibarat ikon tidak pasahaton sulang-sulang pahopu ada nagok kamuna tuhula-hula muna marga pasaribu alani do hami do kamuna sa arisan ima mangolopo dohot makalason alani anong dotong tapaungu sa tonga-tonga ni punggatay songon anggaran dasar hita do manot tuhon hita majalo hita mangalehan ale menutuk pesongonian non anggaran dasar na siya punggatay sidohon nami asima rohani Tuhan asim may tusira tonggi may tupisang pakihonom muna gawin mangulaho ka ulaw na ringgan tutiki akka alina ng roh mulosongoni bihata siya kami donga muna sa alisan siligan nenggolan balas marohamu anong dobe kita manabay sa dahata mahit Lumubadi keluarga besar Sinaga. Suang soni ma songol lae si Albert. Songon namang ihuton arisan yopungta ne marata boru bere bere. Jadi sole jong dohami donga sapung muna ima na dohami makalason ima tasongon adat na muna na pasaton adat nago tu donga hula-hula inon ima songon samar kanay marga pasariu. Jalanani tutu anggia ma tujulan narihon selam di pacu-pacu tuham mahamu saya di pergugul matotok kamu dilemai hamu hasihaton terluwui ma hai pason ni pamatang. Saya siga jangumur mahamu na leda do itu. Jadi di sok kami moloon pungwani ma penon. Jadi molotung penon. Sian anggaran dasar teh. Nabui terpasa tamen non. Ba las marhamu leda do itu da. Asa dokon masuk situ dua. Titinan to pamenagulang kelapa karena. Oti sosadian non nabui terpasa nami tawongon anggaran dasar ta ba. Las marohamu na saya amat tadi batama namang gogi pas-pasuna. Hidup buat ma. Hatai hata taban. Arang dapat siap boru. Nah. Kepariban. Nga, dos maroha. Oke mak. Jadi songoni mo dihamun na para musik nami. Gabi mak. Alay sola pasahato dia ka anggaran dasar mahami tubo na suhun nami di basa tikyon ulhami madokon bay ma eden ulo langsung dedehon Yesus kay kasih jiwa ko. Yesus kekasih jiwaku, sungguh ku percaya padamu, karena kasih-Mu padaku, Kau tebus dosaku. Dan terbitnya matahari, dan sampai terbenamnya, tuangkan lagu pujian, tinggikan nama-Mu. Dengan gendang ku puji dengan kecapi. Jadi mau lihat tema di berekku bawa do berekku na cantikon. Guk las ni rohani katulangmu di baik kamu di bagasan arina tiru arina denggan rohamu pasahaton batu ni sulang muna tulang jalanunga tungguk las ni rohanami disi di jalohami mau beri di bagasan las ni rohan. Ayo
Siup. Tulang. Siu tulang. Iya. Siu lagi. Siu sini. Iya. Iya. Baru pulang. Ini ya bapak nih silahkan. Itu dia aduh bapak. Tusuk. Oh gabela utusan. Kang diutok pudulan na ba? Sa idodo dari mana sa anak kapat sa tani. Ima tulang na posoy. Ayan. Siu sudah siu. Iya. Buanan no di tamiang mo sa torhatop dapat tarukat no tulang mo. Sa tapak kapanggabihan ni. Jadi stok lima juang baru. Jadi mau lihat teman itu hatta. Mau lihat teman itu sojo hama. Munang sa idodo hudujo. Geser. Mau lihat tema di Tuhan tak nung atur takas di pasahat bereta ima nasian hela beret dohot ibotot tak manang ideamu song batu disulang madodopok kamu madodopok kita tulangna asang iya matutu las baru hatta di bagasa tikyon asang iya matutu julan naron tabba madilaita tabba di moyota hagabion dohot hamoraon pasang apon tupahonnya mata nomor 2 di bata ope inang Salomon di bagasan las meroha jadi mau lihat tema amang baru dinong tangkas di pasahat tamuda tutu somong batu disulang ni berenami tuhami hula-hula muna ang giyak matutu terlengobi ma dohonokku ma di leku dohot di ibotokku asa dorhadukka ma tugu-tugu di lupu ador hatiti ma tugu-tugu di horbo nang mahamuna sarmatua ito leku tujuluan narion apa ini pahopus sama tong tunamar ini sama tu namar nono asa pinatikon hujur ma di topi di tabian tu dia hamu mangalaka di dia hamu mangula di sima dapot jaka parsaulian on majo nawota pasatami tabbanya ka pasu-pasu nami anon tu hamuna amang boruku dohotu iwotokku mau lihat amang boru Ya betul. Sanggar baik kuru-kuruan jolo sinukum marga asa binoto partuturan iya tulang hela nami asa marbobo mahamamang guru marga dia matutu secara jete marakubot Isi lo habi lo maga lusi sinaga lo oh lusi sinaga hamus sinaga lusi aku akan juga pulang kami nomor paduku kamu hapo bawa tulang hela itu sangat do manganap sangat alay na pesawat ni jadi mulai dari hamuna selain itu kita ang iduli nami malaga pasarin yana ka tulang ulhamot ka pasaribi pagula-gula tuhan ke ada dumain na magkatay kita sa tikot tupe dumain sa tayo ka jadi mulai dari hamuna akibat tubuh nami malaga pasarin ulhami ulang helaruna malaga sering mahami so kita buah-buah sa kami ang iduli Maulia tema di Tuhata, maulia tema nang dihita sa luhut na ibaga sa tikyon nung mataruli hita diak kalas ni Roha ima marhiteon parsaulian tinong saat ima tuberemuna helanami ibaga sa tikyon ima napasahaton batu di sulang pahopu tuhita ima hula-hulana lohon tulang ibaga sa tikyaw tahama itutu hita na marhamarangi marhamahami tuhamuna rajai raja siregar alani nung matugok las ni rohata matua hita ima dinalaho pasahatot sulang-sulang pahokpo amang boruton ima nasyam berkohpumon maradopok kita amang hahaduli
marras nirohan wahita sa luhuna. Mulai sa nasugotan na mamungka sa tunasan yung lagang tubo dolas nirohan. Dala tugunan ko hujalohami. Ima batunisulang na siyang bereton, paupunton, maritiyon layo ibolonton. Malatumpe sa manon na boy tarpasahat kami. Tanda na si Sadabere hina. Ito katongan ni keluarga ton ba otik sa dia ba nang pala si hatawanon pon molotuk godang pe molatem madi Tuhan. Asa otik si piriton din na godang si butong-butong. Molotuk songon pe raja haang na boy tarpato kahami songon batu disulang ng hujalaw hami. Tanda na si Sadaboro hina. Ito katongan ni uloton las marohani aku ibaga sa tikyon. Pasahak ma tu opong mo. Pasahak ka doon. Pasahak para dyan ito pungboro. Opong boro. Iya. Oh, dos. Ha? Siup. Ino. Oke, siup opong. Siup opong. Saya suruh hatop penemang merasoho tak kok. Tapi sub tapi terpasu-pasunya ke tulang mono. Dapat kabar saulian ini hilang. Oh, jadi sok mau beri. Oh. Jadi bola deh Pak. Kami Pak tutur jalan horas. Dihamuna saling tutur hita. Anggi pertubuh nami ima balaga pasaribu sisa dagoro hita tuhu berenami di Basatikyo. Berenami matutu nagabe helamo alan ima gabe sisa dagoro mahita di Basati. Alay sinohron nami mulutuk betu tigat alay na mangihud. Mulutuk alok piak kaulaon di beret taon di helat taon. Mulutuk hamil pe di jolo kamu madipuli nami. Ya, biar mak. Aku itu ay madipuli. Ima tuh. Jadi para orang kita hita, lima di helata, di berenami, di borukta, di Basatikyon. Alani, inong pinasaha muna, tuhami, ima sokot batu di sulang, na ujina lamuna, sen helamuna, do sa borukta. Ang kuli tutur hamuna, kalau batu di sulami, ima sahat amudo tuhami. Tinbulhay mandoko, las maluhanami, majakon batu di sulang, na pinasaha muna di Basatikyon. Asal kiama tutikak ka ari na mangihud kedontong satahay sa ulot na marhamarang imahita tu helata dohot tu baruka di Basatikyo. So kani mas dohon ay mo sa hatin to man dokot open na tong na para bulag-bulag. Multong sedia be berei mga naguro tong gori-goro ditulang. Matutu. So kani mahata di hamuna ang gipatubo nami para Basaribu. Jadi hamuna bera nami. Yan pada dona ibe ada una nama satu batu sudah nama mau nungai itu jika ada satu be bukan tak kasih nama standar tak pada dona nami mah ya belum pasal ibon belum nami mah belum ikan lebih jauh nami tak pada dona nami sore hari kami lo kami gak ada dulu Yesus nami be las korhamuna asimal dari Tuhan ima ada Tuhan aduh hati ini mah tunggu lihat. Pepeng mah berek kudu ibotok usaha tuna sahur badua. Rumah sahat tuna barantini. Rumah sahat tuna bardoro. Rumah itu kudu pahok. Asa emes tabatura berlinggo manis siboro. Ibadado tok silehot tuga. Mantugia beberek kudu borukku mangalanta. Tok madebata na mangaroro. Satu hotel madi 13. Nung may pasata mo dikyon, ima ba ito sulat to hamin ulang muna, asima loh Tuhan, kami mahal muna jalan restoran. Matutu, pasata bang ma. Ima, jadi soal ibu kami, bah enaroha. Sini beri gue yang dua sini, dekat abang. Mari beri. Jadi inaroha, masih salangan nama hita. Oh, itu mau baca. Ayo mama kita musik kan? Oh. Oke, jadi sobat ini mah dia mulai pada musik kami.
Alalang masih jalangan nama kami. Masih pasaran kami, ima tuang ima tubuh kami mereka pasar ibu doh tubuh kami mereka sinaga. Bayang na musik na nahok ratusing. Ate manang dihita saluna. Terlumobi ma diho amang boru dohot na boru. Dihatua mon nung ngamar sangapu. Nung ngamar sangapu. Bui di patupa like kodo ibotokon sulang-sulang pahupu. Jada sada hatua don. Dihita terlumobi ma diho amang borku. Anggiap matutuluan naryon. Taba sehat maho amang boru. Taba sehat maho na boruku taba mahadihahi pason. Boydo pe dibereko pahopumon pasahat to sulang-sulang pahopu. Tu hula-hulat tu hula-hulam. Alani puji Tuhan mak. Dan alani gugutta. So kata ni padetay na kaning unang surati aka utang do dia alay surat temma hamoraon na pinasaha ni debata di tonga-tonga ni parngoluom. Gabi tulang. Odo nobelga dalam pamujian mau natong tua mata nomor 2 debata hati amang dah. Air kurulomo na do sude alay setabama dihasang aponi diho na boru dohot amang boru. Di bagasati kior romahami tutu hula-hulam ima pasahaton ulos pasamot. Ulos pasamoton makalasot pa sa manipus mondia kapasamotan akan nauli na dinggani. Dihagabeyon, dihasangapon, dohot dihamaraw ni. Nung nga mamoraho, siya nakahagabeyon mi. Tirtirdo di anak, tirtir di boru, ngamar pahop po siya anak, marpahop po siya ano. Sungguh besar kasih karunia Tuhan ate, amang boruku. Jadi maulate ma anggiak matutu. Di bagasan las ni rohoton, di son, hupasa tamima, songon ulos pasamot, ulos sitorok rabu. Ulos na herbang. Asa tutorop na mampino parmu tujuluanon. Didok hatani na tua-tua, gajang ay di sumur. Gajang ay di bodar tio ay di sumur. Taba madiho akasi gajang ni ubur. Taba manang dia kapaparamu tujuluan darion. Asa ador haduk ka matugu-tugu di lopo ador ini matugu-tugu di horbo. Nang sormatua maho amang baru kulai kutujuluan darion. Napa yut pahopu saha matong tunamar nini. Saha matu namar. Asa mesita batuare na parlinggopan di Siborok. Debatado si lihat tua, luhut na mahita di parorot. Sa ni solo masa tu bertean. Nung asahat di pasahat don lekondo ibotoko sulang-sulang pahopu. Tuhami hula-hula muna. Anggia matutum ba saha matu panggabian, saha matu parorasan. Ope amang pande nami. Asabain amang godar na ribur-riburi.
Bolo boy. Oke, ayo. Ya, keluar pulang. Iya, ayo. Iya. Nah, lihat kok, lihat kok. Lihat kok. Ulos bersamaku, ulos tauli si gacang rapuan. Pasal aku Tuhan sila sabang, pasal aku Tuhan itu binari ho. Tangi do Tuhan, marhite-hite ulos bersamaku. Ang lihat mahi basi bersama horas-horas, jangan pengen sorma tua hitabe. Anak hidup agak berhelangu, berpindah agak bertauman. Siap kita dia tanah hurang, aku rehika dia tanah hurang Urang semangat hulai pasaton na ba? Urang bal- Amang Boru. Mang Boru. Pak Sel. Mulai tema dihita semua. Pak Sel Rojoson. Ito, Hojo medio happy dudon, aso ibigi tulang tak makatay. Hojo, asi ibigi tulang tak makatay, ingat. Olo wan. ito, lae, lae. Bang, Lai. Nga. Bigyan mo majo. Dag muro kau lae. Cuman dibigi jo kata ni ulam. Rohami ito. Tohoro mayang ito. Iboto mo dohami. Anak ni udam dohami. Marwa bayanon ito, lae, abang nami, bapak meski ladang buiro. Jadi di pasat matuami ito ku, bere, bedong nyat tulangmu, di Jakarta tulangmu, hami pet tulangmu dah bere. Jadi di hamu ito ku, laiku, ngagabe hamu ito, lae, ngamaranak merburu hamu, UBG mu se lae itu mudah-mudahan berekon saya saut ma pengiduan itu on itu ulus helaon na di pasat bapak tadon na terlambat do bapak tab pasat tonon tuhamu jadi hami ma pasat tonon nga dititipon tuhami apa itu. Iko kamu anakku pasaton tu ibotom dang bapamu. Ikon ibotom do. Jadi itu rohami itu ingot tamu mah itu dah. Ibotokku doh. Bedong dang sabah pa ita. Bapat tado marabang marahang. Habe ho di jolo nami itu kudo. Ulonmu, di gorahmu, di gokok kamu hami. Itu dah. Jadi pasatami mah uluson, ulus hela. Amang perguci. Baik kamu mah godang natabu tu ibotokku tu layo. Buku hasia ingo makapodao aku nitanya nomor linagi haholomiwa ina helang namiyo tikisona manang susah boru hasia Marsia tagal tarambang tidak humuran di hamu Say loma tua itu tayamu Bonani hau deras para syarat di satua Berjuang warna toras jalan warna tua-tua Pasere para tu Tuhani silehon damai Asa
bau dah. Tenang-tenang dah. Allah, slow. Ya. Dah. Pasal apa? Pasal mama darhela tu hela tak. Nyarra japarada doa anggelau dang pala sia jaran alai. Asa tabba berkati teh tabba pasu-pasu na sia tuani. Pasal ma madarhela tu hela tak. Gas tuh hela menurut tulang hu Pasaribu. Oh, Seraja parada doang go light town. Lo alay sa tabaring. Ada serok pakyon na dapat tulang. Kunarong dapat pakyon. Asa tabaring gas light town. Bae ma. Darni dai nangi. Apalagi ulo tu si Pasaribu dale. Iya. Itu rigas molodong ulo ni Pasaribu deh. Maternida magi mata pada matai tinggal doha siang tinggal di jaloho songon madar helai Anggo helana burju dong boleh kon helana burju dah hela burju dong boleh. Ya, baik. Pajulu. Jadi maulia tema di Tuhata, maulia tema di Hita Salukna. Terlebih buat bere kami yang ganteng-ganteng, bere boru yang cantik. Sungguh besar kasih karunia Tuhan buat kita bere hasian. Di umur yang sudah mulai dewasa, sudah mengerti bagaimana baik buruknya di hula-hula dohok tulang. Tapi sungguh luar biasa burjuni tulangi tu berenai. Toho mai tong sonai dokoni na tua-tua. Dakka do dupang ama do tulang, ama do rere, anak do bere. Ima tabuni namar tulangi. Jala hatani tulang pe pasu-pasuni tulang ini sabola langiti. Kalau tuang berdoa, apa yang dia minta, apa yang suka, pasti Tuhan memberkatinya. Alanido di bagasa tikion, tengok tulang ini ganteng-ganteng sama na tulang itu sungguh baik ini. Alani dison di pasahat tulang mudo. Ima ulos tu pahoppu. Patadahon las nirohat suka citai. Molo di perdagingon asa anggiat ma las rohani daging, las marohani toddi. Dinama jalo hangoluan siganopari. Anggiak matujuluan nyarion bere kami semakin bijak, semakin pintar, semakin baik. Ingat kata Tuhan yang pernah iko pasangapomu donatorasmo asa martua ho jalaliling mangulu di tano nanilion ni Jehovah di Batam. Ingat mama dengan bapak. Ingat berkat mama tamiang mama sungguh luar biasa itu. Kalau mama berdoa dengan laiku berdoa pasti Tuhan mengabulkannya baik-baik sama amin. Hormati orang tua bere ya. Soang-soang nang tulang. Tulang itu pun adik kakak mama itu. Nah abang beradik di paradato do namar hula-hula namar boru anggo di partubu namar hamarangi do oma do tulang mon. Jadi makanya tadi ama do rere ama do bere dakka do dupang ama do tulang. Ini bapak ini semua tapi dalam adat itu adalah tulang. Jadi malah sono penaboy terpatu pahami di bereku yang 3 sungguhlah luar biasa seperti dalihan natulu ada kaki 3 untuk menopang kehidupan untuk masa depan. Sehati sepikir unang kalau berbeda itu dah beda bereda jangan ya hormati abangmu sayangi adikmu supaya berkat Tuhan semakin mengalir alani amang pada nami gabe mami ma ulos tu bere nami asabai mamang musik nahu baru. Oh geleng di mana dah harga di debaka Ramaho mangkuru
satu gabe di luhur. Horas. Pak Karina. Sintiapang Amani Priska, dia di Habirang. Si dua-dua mata tulang. Si dua-dua. Meleboi dia siapa Dok mau marai? halakon. Lo sih badu sahalin ana mat. Opu Pitsen, ison, siamu. Ahan hela. Tung masay dengan jalalabok do tahilala. Dia kasih labok-labok penak kaning rodo. Patari dahon bahwa nalabok do. Rohani di bata midahita terlumubima di laik kudo ibodokku di bagasa sadarion. Sungguh besar kasih karunia Tuhan dihita alani. Dang tupa ulaun ninyon laik kudo ibodokon. Molo lang alani hamu amang borukku. Saluhuna. Alanido asa boy hita marlas ni roha. Asanggia matong tujuluan narion. Dapok matong dihamu hagabeon. Dapok mahasangapon pinukani ulaun na pinukani laik kudo ibotoko tujuluron. Asa balitang menapagabe tumodako si taruan. Arimuna sa luhut na gabi do raja ni amang boruku. Ay takas duhu berek kami marsi paululuan. Asa binangan ni si oping ini binangga di tarabunga. Tusanggar mapori tulubang masatua. Sino rumah dia makan pinahan. Gabe ma akka naniu. Mauliate ma di tuhata. Bay namang musik na siya ni. Ya. Iya. Oke, tak masalah. Horas. Aduh si Belo barfoto. Lagi pakai tulus na. Likya penon ni lekon sulang-sulang pahupon. Alay alani holong mi dipodaiho amang burukon. Ateh lekon anggiap matujulan naryon. Say martabba-tabba ma dihamuna akaslas ni roha. Tabba mahahipason do gugo dihamu. Asadong lo mangajari nyol lekon do ibotokon. Nang pesiraja hata lekon ba dangadong nasempurna ate alani anggiak matujulan naryon doron nami mason hata ni dua-dua asad dor haduka matugu-tugu ni lubu ador hatiti tugu-tugu ni horbo nang sorma tua mahamulai ku tujulan naryon napa itu pahopu sa matong tunamar nini sa matunamar non matutu pasah ma Itu. Lesa di mana? Baru komunitasnya mang. Narosa Medan. Alay marhite surat doho tona doho poda nasya. Diberikan kesehatan hingga acara ini dapat berlangsung dengan baik dan ada hujan berkat. Ada hujan berkat biasanya memang kalau borbor marulaon biasanya itu udah saya analisa di Medan maupun di sini ada selalu gerimis itu hujan berkat. Buat lay kami, buat itu mudah-mudahan usahanya lancar. Ya, buat bere kami sehat selalu, sukses selalu dimanapun berada. Tetap andalkan Tuhan. Yang bicara ini biar ingat bereku dengan layku. Kita ini pinopar Opung Maludin. Ya, Opung Maludin itu ada 5. 1 pinopar Opung Posman. Ya, Opung Posman itu pinoparnya ada di mana? Pinopar Opung Posman itu. Ini dari Rian Jaya datang, ya, dan kemudian dari Tanjung Merawa. Kemudian Opung Bine nggak bisa berhalangan ya. Berhalangan Opung 2. Kemudian yang ketiga Opung Jusman. Nah ini Opung Jusman. Ini Kak Jainal.
Ya, kalau kami bilang kakak, ya, opung kakak Juki, ya. Kemudian opung Janer. Nah, orang itulah opung Janer yang nomor 4. Nah, ini pinoparnya. Ya, ganteng-ganteng sama kakak-kakak kami yang cantik. Kemudian saya Sapudan, opung Tom John, Parsimpang Limun. Ya, bapakku dulu guru. Kalau ingat itu, ya. Dan kemudian, nah ini saya paparkan sedikit pinopar kita. Itu kita Pasaribu Bondar nomor berapa? Nomor 15 kami laiku. Kalau ditanya pinopar opung apa? Opung Bondar. Nomor berapa? 15. Jangan salah ucap. Ya, itu pinopar kami. Opung. Ya, opung apa? Opung Maludin. Ah, opung Maludin. Ya. Jadi buat itu kami dan lae selalu sehat selalu lah ya. Jadi mama nggak bisa hadir, cuman mamaku yang hidup. Cuman mamaku yang hidup, tapi sekarang sudah pakai tongkat. Ya, mohon doanya juga biar saya selalu. Kalau abang-abang nggak bisa hadir, tapi saya mewakilin. Ya. Perdingkan basai ala dilihat dope itu hita sude hahipasan jala tawerik suka tikya bang, tawerik tikya. nangpe nakaningro udan alai sudah berjalan dengan lancar ake. Jadi kiranya kedepannya juga semua apa yang dicita-citakan Eda, semua keluarga Eda diberkati oleh Tuhan, lancar segala rezeki Eda. Di sini kami sangat bersuka cita Edaku, kami bahagia sekali. Inilah waktunya tiba Eda menggarap adat ke Marga Pasaribu. Jadi kami di sini para Eda atau Ito Eda sangat bersuka cita kiranya persaudaraan kita semakin kedepannya semakin dekat, semakin kompak. Ya begitu juga dengan Bere kami. Ya Bere, kami berdoa semoga Bereku apa yang dicita-citakan tercapai. Ya sayangnya, jadi semoga Bere-Bere kami juga baik itu masalah perjodohan, pendidikan, Tuhan melancarkan segala urusan Bere ya. Jadi begitu juga tadi sudah banyak nasihat yang diberikan tulang kalian. Ya intinya kalau kita mau sukses, patuh dan hormat kepada orang tua. Itu harus kita pegang kuat dan takut akan Tuhan ya sayangnya. Jadi Eda itu aja sedikit dari kami. Jadi ulo sope sonang malas rohani ka Eda sudah keluarga peparan ni Eda. Las matodini Eda menerima ulos yang kami hula-hula ni Eda songundang amang bau nami. Jadi mulai hati mah songoni mah atas ya kami sotik, mulai hati mah di ita sudena, mulai hati mah di hutu hata ima atas ya kami. Salam dari Papua. Sedikit sangat berharga. Mari mari. Enggak boleh. Harus kita sampaikan jauh-jauh dari Papua sampai ke sini. Terima kasih. Mulai hati mah di Tuhan, mulai hati di kita seluruhnya. Sepatah dua kata sebagai tanda bahwa saya adalah orang Papua, perantau di Papua. Jadi sekarang Namboru, aku panggil Namboru ya. Amang Boru memang paraman kalian nggak bisa ikut, dia nggak sehat badannya, ada kurang sehat lah gitu. Ada di Kota Cane, tapi biarlah saya utusan di saat ini. Jadi kiranya di pesta adat Namboru di saat ini Tuhan berkati dan Tuhan berkati anak-anak semua yang ada. Kiranya anak-anak sukses dan bisa berhasil kelak nanti jadi orang yang berguna bagi bangsa dan negara, terutama di hadapan Tuhan. Jadi baik-baiklah ya sama mama, bapak. Biarlah kalian bertiga jadi anak yang berbakti kepada orang tua, terlebih kepada Tuhan. Rajinlah bergereja, dekatkanlah diri kalian kepada Tuhan. Biar kehidupan kalian terberkati kelak nanti. Mulai saat ini, Tuhan izinkan semua apa yang kalian inginkan, apa yang kalian cita-citakan. Biar semuanya terkabul, tercapai sesuai keinginan kalian. Terima kasih, itu aja dari saya.
Saya tidak pintar berbicara, tapi itulah usaha saya. Nah, mulai tema di Tuhan, mulai tema di hita saluhutna. Itu di anakku, di boruku, anakku. Di saluhutna mulai nama muka ulau tahun, las rohanami, las rohani hita saluhutna. Bariban rodoham sedace, holam menjalahi ulau tak. Jadi anggia nungatuk takas beri kami sama buai ulau tak sadarion. Ninggado sahat dusudi. Jadi anak tape hubege neng mangoli mana. Jadi anak suku tulang muda orang goborun di tulang no belga nimmu. Manang natagelek pe amang sabar joda amang dah. Pai ma paribammi. Ai pada dokun hope jabui hot di bagulang-gulang. Mang naisi pe jala damang hot de borun tulang. Damang dah. Jadi songon di pe hatani babatua pariban sesuhat batong manggoki pasuna di hamuna dohot janak tadu bortoda maulati mak. Adong dope unarong na tinggalan lo mulak lasoy pasangat. Pehami anggi muna pariban muna membuat amplop pengganti boras bir. Oti sasadia bei saya lasma rohamuna manjalo. Tuhat tade batama manggohi pasu-pasuna. Sian punguan Perumnas Mandala, punguan Pasaribu Perumnas Mandala. Masih teringat waktu hidup bapak dengan mama. Jadi kasih sayang itu tetap lengket. Jadi molotung pesonganon na boy tarpatu pahami. Anggia matutu makalason akan ulimai leku doh toda itoda. Anggia matutu songon hatana kading namarula gulaki dohoron nami dotong asador haduka matugu-tugu ni lubu, ador hatiti tugu-tugu ni horbo. Nang sormatu maholek kudo ibotok kutujulan narion napairing pahopus sah manotu namar ini marnono. Jadi ope marhiti ini pasaton nami ma ulos na herbang ulos dorok rabuih asanggia herbang matangan ni debata masu amuna asa tuturop na matong pinoparmu hatop manonyol leberekon nalaho marhasohotan asa tabalas ni roha tabanang kakapinoparmu atale. Jadi ope emang pada nami lapas satu nulus mahami amang asabe damang ma musik na manang laguna songon edit tanah kaning ma goklas siro kado au iro na kaning edit dari dia tigok ni lasiro hat tadi bagasa sedaron baik namang. Goklas siro
hula-hulam. Alain na roha, martanga pajocoro ang mahita. Jadi Laikku do itokku. Nattu hari sada ima narohamu madapoton hami tubagas nami. Sebetulnya maselas doro aku alai. Alai woto hamu ma torok sopi ke do hami dison molohita bodar. Alai nang pesongoni. Sudah kami di sopo paran ni Pasaribu, sada dorohan kami. Jadi suang songoni borbor, dohok nai marata. Jadi alani di itok kudok di laikku, di haroromuna tubagas nami tikini, dilas ni roha nami, alay adong songon na jangkal lah hurasa dia. Alana borusina garo na manubuho nao. Jadi alani di itok kudok di laikku. Molo petung holan ito nami anong hulu si kami. Las marohamuna. Ati ito na, dok di laikku na. Di songon ima hatakku saodik tu itok kudok laikku. Pagkajak kau ma di bagas rohamo. Tuhan, maulah tenang dihita sudinang sehat tita di pesta pasak sulang-sulang pahopu kakak dohot ya nak kota majalo si anak katulangna. Selamat ate kak, sehat selalu. Sokon itu abang dah sehat selalu. Kami masude di son paribanmu. Oh, lo ina ma akahula-hulata. Maaf dah kak, terlalu bidi abang. Jadi segodang nyo nakahula-hulat tahun doh aka paribata. Lam paringgas mak. Dang nama mo daya udah. Ale paingoton berbagi rasa. Dang marulaw do hula-hulata pahopuni opung Kristo. Hari Sabtu. Roma kakak doh abang barhobas. Dang adong si bonot tadi si. Holan tenaga taido. Ate. Dah, selamat mada panjang umur. Non semoga ma ya nak kota dah beruta hatop dapat tarokap. Betul. Lancar usaha teh. Ale orang tiba-tiba badar kan ada? Olo. Ade. Asa boy dapat sudah kami pangula. Oke, siapa selalu panjang umur, selamat berbahagia. Oke. Hopi-hopi. Alay. Di julon nyari. Bereng mahami torok ni hula-hula mo. Masih hol lumamerek ko amang buru. Jadi bolo ro jojo nami na marulaon. Batari namang buru ma. Bugasmu. Buhim. Sudah ma. Asalam holok ruan nami. Tarlumobi di lekko do ito ko. Tarlumobi di hamuna kaberek ko. Nyan. Uang tak dohole bereku hajan heralekku. Ay tiap hari di tapa jumpa. Jadi alain naroha. Saya bapa mengihuk nama ho, songo kubiki usi-usi be. Manang burwaha be, tong memersetay be nakoro tu jaya. Nangi, songo cerita me. Alenang pesongo ni. Di hamuna kapipioran yang muru nami, sedabotan naka rezeki mahamuna mangiuton nak natuton, burjuma hamuna madala tutua. Gajang penok katanokku, gudang naya katanokku. Tangiang ma siakami. Jadi JPP hataki, las maroni daging, las maroni tepinga. Sonima hata siakami, alamang parmusik nami. Nengro nama kami, pasahaton do tangiang. Tangiang, iya. Nami marhite ulos neng pasat nami. Pabor ha ama kami marhite leguri bek kamu na. Woi, ya, terus. Marulo polo. Dak dapat di parkir. Leguri ma bek kamu. Nemaradaho. Saribu raja mai dapai dua anak nahona lagai
Lipong mula na may damay tulong, anak na si Pitong aga. Sagala raja ang kiningrap sila urajay, di masiyap udani. Oro pareme mamorusia ang imanama mo parlotu. Si pai dua masyati mau masang imanamu di pesumay. Si pai tolu si bunga mau masang kamu di pusaragida. Ako nanti jong dan aku luka untuk hadipi dengan ikaw mo ba. Ako nanti jong dan aku luka untuk hadipi dengan ikaw mo ba. Seribu raja mai dapai dua anak nahona lagai. Lipong mula na mai dapai tolu anak nasi pitong ada. Sagala raja ang kinirap silau raja ima siap udani. Boru pareme maboru siahan imana mau karlotu. Si pari dua masyati kau masak imana mau dikusumbai. Pai tolu ibu mau masak kamu itu sarangga. Aku nanti jong dan aku luka untuk hadipi dengan anak mau toba. Aku nanti jong dan aku luka untuk hadipi dengan anak mau toba.
ate nang di pahoppo nami di baga sa tikyo jumulu mara di hatani arisari di hatahon ate sa toro si pulan no di kasaluhu na kan baru be samarda no sa tulang ate songon ima dihita di arisan pasaha majolo kanauli kadadengga. Jadi mula tema setabi godang di punguan na pinasangapan bungulas ni roha. Jadi ima tutu diho leku doto ito nang songoni berenami sa luhu na. Dison hami tulangmu si hoping. Nyan sedenengon ito bama hurokon dang dibede hokko hape. Sadariom matakas suboto apala takas sape tulangmu si hoping ite. Jadi mula tama ito nang dosong yang ilay dok bere ke siang giat matutu siang tikyon satu karena bangihut selam ditabay tuha madihamu hay pason talumobi nang silas niroha talumobi manang do ya kapasarian ay molsonarak madokon nasi urip puro pagurang panguli anak kapeho le hape ho do hape basa batu ni sulang do sulang dago tu hula iyete marga basari jadi mula tema ilok na tua adong mololiling adong pinaymana atop adong ilugbana jadi ide jadi sonom malay doto ito na nang bere di son hamis yan dongan arisammo pinopan na punta borsa sirumonggur si hoping libatoruan boru bere iye bere desa partukuna gijang do tarapitu dangi jadi las maroham molotuk pennon sono diaronami dang busu di takas di boto ala dong dope uleo diarapitu. Jadi sotong songon na suku-suku roham, otik makatulakon, o akatantikon na roham. Dah? Jadi mula natin mali Tuhan. Diyot na tua-tua. Titip dot na tinopa golang do pangarahu na. Molotuk pen no sonon na buta pasatami abatikyon, amat tadi bataro na manggoy paspasuna. Madudu. Jadi yot na tua-tua, ador haruk ka manatanggo ilobu. Tuk pesongonon ho leku doto ito. Pasahat ada nagok tulahulay. Marka basaribu hula-hula. Bolati maro anggia matutu serung atuam maho penggeng maho totong saat tunasan batua. Madudu. Saat masoru bolo hami Roma hami sa tulang di bagas tikyon di haroronami takas do di berekko. Tung songonope di haroronami sa tulang unang manarita hoda bere tungomma hami yakatulang munaro di bagas tikyon. Pas masong kataripan di tanah kaningan. Ulahon na ringgan. Asa bertaba-taba holong ni Tuhan Tuho. Ima nakan kesimpulan ni hata ni Tuhan talumumi di kebatiat. Jadi baga sa tikyon. Hami eneng Roma hami mga peho na kanaudi do akadaringan. Ima marhite ulos ka sipasataw nami tulay niba do ito niba. Alayadong sidok konok kusawotik. Talumumi ma di hay pahupukku na dua. Ola mang ola. Boy kan dia sinagay. Sinagay siya do. Rosa mo stok ito. Rosa saan na ka? Wey! Di ba sa tikyo na lapasato nakaholong namin manahami maimamarhiti ulos. Ba manaho pardi alay benom mo ma segala puji syukur hanya bagi Tuhan. Jadi mau lihat tema di Hamtusi. Sebab kau yang layak dipuja.
melihat tema di Tuhan tak melihat tema terlalu mobil di bagasi tikion. Songoni manang di pahopu mau dokon nate. Di bagasi tikion saya dapat mana di luamu jupang na di jalanan. Saya dapat serokan yang tordim. Songoni manang di ho wewerekku. Saya dapat na di luamu jupang na jalamu. Saya dapat dapat tarokat dah. Tung songono pinabui terpatu pahami. Tuhan muna di bagasi tikion. Lasma rohani daging, lasma rohani tordim. Ini masih dohoron nami, pasahat. Buat itu Mak Gebi, mana itu? Mak Gebi. Oke, Harbupir. Oke lah. Oh, jadi mau lihat Kau lah duluan. Ya, gimana ini? Semua. Mana Mak Gebi? Dangun terhidup sorana. Oke. Mak Gebi. Pirma Moki bahul baru persalongan. Pirma tau dimuna julu-julu dia kapang ngomongan. Maju tuh. Baru saat mau saya tuh hita. Baru songoni marah. Ate hakadi ulos solong mana tuh hita. Nang ari sadu parjolo. Iya, dia songoni. Tinggi
alani si patupaon na sosadia. Bereng matulang akka beremon. Kurang sikop dope di hagabiyo ni. Songoni majohoroa ala yang giyama. Marhitiot tam yang munay na tulang opung na burju. Dapat akan nauli, dapat akan nadenggan. Dangadong nasotar patupa di bata anggiyanya di beremon. Bunyan dapat terrok kapon. Suang songoni berem na di Jakartaan. Songoni majohroa dang boy pajup pado akatulang na kana burjui. Asang giya matulang na basah. Marhitiyo dia katami yang munay. Pasu-pasu munay hatop sahatnya ni. Asa boy temata-bata balas ni rohanami benon nami Tuhamu na tulaku opung na burju. Jadi tulang na basa molotungpe. Holan soba tangan marsoba na boy tarpatu pahami maradopo kamu na tulang lasma rohamuna ope amang padenami. Asa bay maju amang godang soba-sobay. Asa marsoba hami to amat tanah martua di bata. Marsoba hami do turaja ni hula-hula nami opung nami tulang nami na di bagas satikyon. Bay namang godang soba-sobay. Sunggal tio binatu panah pasahatan. Baik situ tio las padu matu hasahatan. Kamu Tatangihon. au mula madokon hula-hula kudohamu ala marga burusinaga au hamu marga sinaga. Ale isuru marga sitohang doau pasahaton ulos sitorok rabu hamuna. Jadi setabi majo yak kabapakku. Gabi nak tulang gabi. Jadi sidohonokku tuhamu akai botokku. Molo salilingon molo hita antarani hamu putulang muna marga sitohang dohot hamu marga sinaga gelengna kurang do silaturahmi dihita. Jono donyan akai tokku siabonyara husiman lobuk. Alai molo adong ulau ni siman lobuk. Dekya hamu ibereng marga sitohangi. Ale molau ya do iberek kamu kanamang. Pos maramu na tulang rope hami. Ala Molo sahang jangan ni rope hami tulang. Oh. Ale ibaga setikyon tung sorope
markas ito hang nahwalapi, ba ala hurang sehat di mana barbo habaheno mamu jalaro pe amu tong nga dibaga surak sehat di dapat tam. Jay si ano ni kay dekku, di kay tokku, ba marsingota mahitatong. Gabi na tulang, gabi na tulang. Alada dang sigay-gay hape, tulang muna markas ito hangi. Jala halaki pe memang kurang dotong ingo nai hamu. Beda tersadar pe marulaon buruku kurang dotong memang halaki mahingot tamu. Jay na sailing do hape. Alay muli hanon unang manyasong ni be. Say marsingota mahitada akay to day dada. Gabi na tulang, gabi na Say tulang. pasu-pasu Tuhan ma sehat-sehat kita. Si anok kujuler nyari on ba muli ate ma. Basta tayo buwan na nyari, lubabado. Mana ha? Kita ngekoro hadani benar tulang mi. Mulai sedarion lunggar jar ho paso-paso saya kena hula-hulang katulangmu paraho ni. Asa gawin na ulam sinul pinahamu hor sana katulamaon. Jadi yang songoni na siya kami bunan yari. Molo tung sofi ko behami ras marohani wadamu rasani to demu. Arang luwak kami udos si torok rabu. Main tengah sematongi benon yang ada di tadi hamu. Hatok ma dokter rokak nyo pahupukon. Nian radio nian kebun bebedu. Ada yang sanggup pamu kebun bebedu. Radio ibu bebedu. Ada yang sanggup mentalmu. Jadi motong nomor ni harap pelapo bere tong mai ibu bebedu dah. Amin. Hatau pinasahat ma tu perbonan. Saya ada marwat tainang. Kami neng manotor mahami ibu ni alaman ni pada kelakon namion. Gabi. Baik majo nahobar tu si kawan. Pasak muna ulos sitar rabu. Aso gejang metong berita gabi, berita perhorasot di ham pargeleng muna. Alaya karaja nami, hatani nama dua dokon. Aso harpangat dinda dalam tuhuta, balatu dalam kujabu. Disalu dah hata pasu-pasu nai pasak muna tuhami. Kok maitung apun nami mertungal jabu. Alaya karaja nami, aso sahat na ulisa na denggan. Neng Roma hami marsobat turu pemuna. Hatani nama dua dokon. Dak sudah ina fulung na sosakot jadi balia.
Dan sudah ada doa na pepenon nami sungguh sadia. Eh, Karena betul. raja nami bek kamu ma periga kamu ma perjongjong mu saro hami. Jadi tersono dihamu pargal dengan nami. Naki katamu ngerko kamu mang nabahabe ro hami marsoba. Nang nabahabe ro dah hula-hula. Wah, namanuku mahita ka hula-hula. Jalot tado pargal dengan tahun. Ino? Oh, tole mak, jalan nami nak romamu, kau mak. Jadi bergulungan, bergulungan kau, udah segan. Oh, gabi mak gabi. Saya hita saluna. Neng Roma kami mendapat hula-hula nami nomor soba ban hobar husi. Asa baligo rin na sa ni kapal, di parang do pasan na tapan. Bahay mas titiyo-tiyo, las padong mo tuha sa harap. Oras! Oras! Siala sido dengan holong na natotong mga lehon hay pasod dihita. Terlumi masa tu bagasan botaryon. Onda mara di paniko piniulos. Ima ulus solong dinalaho pasahaton nami tuhamuna berenami bono nami do pahopunami. Alani isok kami jongjong nuai. Ima tulang muna margas regar. Amar pungu dison san desa na welu. Bere kamu matorok mami dison. Alani anggia matu akate kineng ro di berekku do di borukku. Mama sumasu matong amat tadi bata marhiti di naong manggarar sulang-sulang pahoppamu matu hula-hula muna do tuhami tulang muna di bagasan sadarion. Anggia matutu tu akate kineng ro asa martada di dulu ki martada di toruan ulota sadarion. Jada tarida do. Di pardalan ni ulota sadarion. Di dok nata tua silalan huruk silalan itu ba. Darak dangarong nama tutungut. Sedeo natutua rak marslas. Emma tutu. Ima tong pita-pita tato amat tanah mertua di bata asang gia tua kate kinero.
di tabay tuhata di hamu kapasu-pasu na maragami. Terlumumi ma di pahopunami di son. Molohami mamereng mungkin ba aka siroka mitod di nama na pinaimani aka pahopunami. Hami beto matang yang matu mata nomor 2 di bata. Asang giat hinorhon ni ulot ta sedarion. Pita nami tu tuhatta. Itu ngos tuhatta ma siroka mi badan siroka mitod di roka nasida mai satu nasar matua. Alani di bere nami do di moru nami do di pahopu nami. Ison hubuk kami do ulus nagajang. Ulus toro rabu. Asa gajang mari hamu bari tagami bajang garita horas. Songo toro mi ulus nong. Toro ma pinopan ni bere nami tu akatiki nengro. Jadi songo nipi ditipis do hafal ni ulus. Songo dalan intang yang ngami tuhamuna ayan akon nami asima rohane mataribata di pasahap mga pasu-pasuna itu hamuna tu akatiki nengro. Jadi tebeni dah manggo. Oh jol tapasa mah. Jadi tapasa majo hera ulus tu bere do tu boru. Baru penong ulus solongi di sima tatalo musita. Jadi song lima di Papunami molo didok nyan sebetulnya parok parogarnyo. Parok pak. Jalai kusajulu do pasahaton nami untuk hamuna Papunami. Guarni ulus mangiring asa mangiring ma di daging nang dito katikineng ro. Mari tetang yang ngami dapat naliluam muna jala jupang na jinalahammu. Jadi lasma rohani bawa pukku ba tapasama. Jadi asa tabay hitatata dihamuna kaboru bela-bela nami terlalu ma dihamuna bela nami di basa tikyon roha mahami sudin ya katulangmu doa kaparibammu na ditulu ka pala disaon mulai sa kutagalung sa hatu harap itu alay murtuk penong ayasong nontoro na alabu habenom ma diharap itu tong kadang gublaon jadi murtuk pesong nontoro nami las marohamu unak kita masih sampai tanah teh aja si dohoran nami asih marohan Tuhan dia magiak ma dinawag pasahaton susun tulang pahop puhamu ada nagok tuhula-hula muna marga pasaribu dot tuhami akatulangmu asih marohan Tuhan saluhu nakapoda akapasu-pasu nani pasahan akahula-hula akapalibamuna saluhu na asih marohan Tuhan tua me tua balamuna ape me tu si majujung muna makohon pasu-pasu may Tuhan muna tutiki aka arena nengro. Dia menutuk pe. Songono naka tipis niulos na law si pasahaton nami. Alay unang manila na ibarat kamuna pasu-pasu nami ma uhok kamuna di bagasan roha do di bagasan pikiran muna. Asa totong na gabi gajang balita gabi gajang balita horas balita muna tutiki aka arena mangihut mulai siyan ari sadarion. Dia songoni ma hata si dohon nami tu Dala nami dotok kapahopu nami saluhuna. Jadi dohon nami ma songon hatan na tua-tua nama dokon. Asa eman istabatua ma perlinggoban ni si borok. Di batato dotong sileo tua saluhuna mahitao di paroro. Asa patik mahutu di topi ni tabian. Manang tudia beberekku borukwa kapahopku saluhuna mangalaka. Jotu ma dalian yak kaprasaulian. Sahastolo satu botiam ma di 300. Upasahatay man non ulos to ora boto hamuna asima rohan Tuhan gabi mahamuna jala horas-horas jadi nga pa dihamuna para musik kami dila pasahaton pasu-pasu mahami tubala nami tubalo nami doto kapahupo nami sa luhuna bayan maedena go las ni roha do di ngolukko
jongjong murah jerami. Iya, baik kita barisan. Pajolo hita, pajolo hita, baik kita barisan. Jauh. Baik barisan. Ira Lasari. Ya, baik barisan. Terus main semua bintang di langit. Pino pernida opugi. Turut dari berang turut turut da opu nama sapi. Sudah akan terlagi sisa rohang rodot paniarani. Tumber susure burcuroi marpere songoni dohot atu lagi. Tunda kau mau tutu dan nomor tulang mau tutu Tuhanmu Tuhan tolong dong masalah ajari kami deremo datarong upacara amak tonang rere amado tulang cara anak tonang bere amado kamu di kami deremo tulang kami lagu Madupak matot kimi amuda tulangi Tusa sudah kami akan beremo Asa termasuk kasih dapat menggolu-golu Datang umurmu tulang kami lagu Ira Jadi, oke hudul mamu. Melate mati Tuhan, melate yang di saluna, di hamuna bere nami dok boru nami. Jadi kesatikion, molo ulu sorong mata kasbeh pasatami Tuhan mati sikion. Alai di nalau papun, jakata pasu-pasui. Di son lu kami do urus panogu. Molo song nipe itu pana, lasma rohani wadamu, lasma rohani todoni. Opera permusi kami. Baik kamu, Gabi Hina tunggu Hina Ya, lihat tolu hari. Setialah sampai mati Seperti Tuhan Yesus Setialah sampai mati Apakah balasanmu untuk kasih setianya Setia-setialah Ya, udah stop. sampai mati Tunggu. Seperti Tuhan Yesus Tunggu hari. Untuk kasih setialah Tolu hari. Setialah sampai mati Tuhan dai. Selalu saya sapa dan Tuhan ternyata Oras. Kita mau lalu
Oke.